Datblygiad o 8 o fflatiau. Un o'n nhw wedi cael ei addasu i rhywun efo anabledd ac wedi lleoli yn darn o'r Rhyl lle oedd yna darn o dir, doedd na'm byd arno fo, so adeiladu fflatiau ar hwnna. Ac mae'n brosiect da ni wedi bod yn datblygu yn llwyddiannus efo GM Jones. Dan pwysig o'r prif weledigaeth sydd gyda ni yn Grŵp Cynefin ydy bod ni mwy na thai. So, tra mae'r brics a'r mortar a'r adeiladau'n bwysig, da ni hefyd eisiau pwysleisio pan da ni'n rhedeg cytundebau. Da ni eisiau hyfforddiant, cyflogaeth a buddion eraill i'r gymuned lleol yn dod allan o'r arian da ni'n gwario. Felly fel rhan o'r cytundebau ar yr safleoedd mwyaf sydd gyda ni fel hyn, da ni'n sicrhau bod yna nifer, bod yna target o nifer o wythnosau hyfforddiant yn dod fel rhan o'r cytundeb. A mae o fyny'r cwmni rili sut maen nhw'n darparu hynna. Mi allai fod yn just placement i bobl allan o waith, work experience fath yna stwff. Ond yn yr achos yma, maen nhw wedi canolbwyntio ar prentisiaethau a rhoi profiad gwaith i'w prentisiaethau fel bod nhw'n gallu symud ymlaen a cael y cymhwysterau maen nhw angen. A fel arfer, mae'r nifer o wythnosau da ni'n gosod fel target yn lleiafswm. A dwi'n falch iawn i ddeud ar y prosiect yma, da ni wedi mynd yn bell a mae'r cwmni wedi delifro llawer mwy na beth sydd yn y target. So, da ni'n hapus iawn efo'r perfformiad. Eto fel rhan o'r cytundeb, da ni wedi sicrhau bod yna cronfa reit fach yn cael ei sefydlu fel rhan o'r cytundeb. So, canran bach iawn o'r pres yn cael ei gwario ar y prosiect, ond mae hwnna wedyn yn mynd ag ar gael i mudiadau lleol. Mi oedd GM Jones efo syniadau rei cry o pwy ddyn ni eisiau gweld y pres yn mynd ato fo. Ac fel oedd yn digwydd, oedd un o'r mudiadau da ni wedi gweithio efo nhw'n reit agos, sef Rhyl City Strategy. Ac hefyd mae'r banc bwyd yn gwneud gwaith mor arbennig o dda mewn ardal difreintiedig fel hyn. Mi oedd o'n no-brainer i ni rili bod nhw'n cael y pres. So da ni wedi hwyluso bod y grantiau'n mynd i'r grwpiau yna mor gyflym y gallwn ni. Ac dwi'n falch iawn i ddeud bod y gwaith wrth law i wario'r pres yna'n digwydd rwan. Be da ni wedi dysgu yma ydy y ffordd i mewnlifo buddion cymunedol i'r cytundeb. A mae lot o'r stwff da ni wedi arbrofi efo yma yn mynd i olygu bod ni'n mynd i ddefnyddio'r fath yna methodoleg yn y cytundebau sydd gyda ni yn y dyfodol. So dyna, dwi'n meddwl, un o'r prif bethau sydd wedi dod allan o'r prosiect yma i ni.